Ndiye machitidwe aja zinthu ngati adakhala amenewa omafuna kuti kumaphimbana milandu, chikhaleni muchita kuziwa kuti Amalawi akuchita kuziwa kuona kuti anthu amene ajawo anatipanikiza and amasowesa mtendere, ndiye nkumafuna ndithu basi kumapanga zinthu zozembazemba, kumafuna kumaphimba chilungamo, ndiye mumanga ifeyo. Ifeyo ndi amene tikakhale kumaulako, ife sitingalole. Sitingalole kuna kuti zinthu zina zake zikuchita kuchiona kuti chilungamo ndi icho, ndiye ife tizisankha kukhala chete. Sitingaloleso, sitingalole. Ndiri kumanga kumumanga ife chifukwa ndi zinthu zonyasa, ndi zinthu zonyasa zomwenso munthu sitimazitani kuti sitimaziyembekezera. Andi Amalawi pochosa boma limene lijalo ndikulowesa boma lilipoli, anali ndi chikhulupiriro kunati china chilichonse ka corruption ichepa, chilungamo m'mabwalo chizitani kuti chizioneka. Koma anthu tikamaona kuti chiyembekezero, tinkaona kuti ndi chimodzimodzi kuona kuti munthu amene umamuyembekezera kuti akupulumusa, ndiye ndikumaonabe kuti mavuto okhokhawo akupitirira, ndiye munthu uno umangololerano kuti apa ndiye chichitike chichitike. Kuli bwino kukhala mdani wachani kuti ukhala mdani wa Malawi Congress Party, nkukhalanso mdani kwa boma lomwe likulamula panoli. Bola Amalawi apeze chilungamo. Ngati kuli kusungana ndiye kuti kumuzitisunga pa chilungamo chathu chomwecho. Kwa sizoona. Sizoona. Anyamata oti amapanga zinthu public ngumachita kunati mayina awo anamba kunenedwa kalekale. Awa awa awa. Pa boma lija tinkaona kuti akutetezeka chifukwa chani kuti cha boma la Malawi Congress Party ndi lomwe likuwatuma. Tiyeni lasintha boma, akungopita umene chako kumakatani kodi kumangokawa wayawaya basi. Ngumachitanso kumalankhulaso mwa challenge pa khoti pompaja umatukwana apolisi. Mphamvu zimene amazitenga kuti sizapherezera mphamvu zimene zomwe amazitenga icho umatukwana apolisi. Amaziona kuti atani kodi atulusidwa, amaziona kuti palibe china chonse chimwe rara achitidwe. Fwe machitidwe anthu ndi amozimozi, ndinu anthu amozimozi, amaziona kuti mmatetezana chifukwa amalankhula mwano pamene pachapo kumachalenja kumalankhula mawu achipongwe kwa achitetezo. Akuluakulu, si zinthu zomwe sizikumveka bwino, sizikumveka bwino. Tikunena izi chifukwa chani? Anyamata aja anafika atu, anafikapo kumapanga zinthu ziyazo public masana, samapanga usiku, masana kuwicheni kuchako ndithu. Achisale anachita kumaotchedwa magalimoto akuona ni maso masana kumponera, ndiye nkumasekerera zimene zozo, ndiye nkumasiya anthu amenewo kuti basi azipita mmabelo. Zikanakhala kuti ndi zachilendo zoona kuti anthu amatha kuyamba milandu pakana ndikumaliza anthu ndikulandira sentence, it's better atu anthu akanaona kuti mwina mwache maumboni amene aperekedwawo ndi osakwanira, koma milandu iyo ithamange. Olo ndikuwamasula kuna kuti ami maumboni amene aperekedwa ndi osakwanira, mwina mitima ya Malawi itha kukhala pansi, koma kuwanyamula ndikuwasiya maumboni alipo okwanira. Andizo mwazina zoona kuti maumboni alipo okwanira nchifukwa cha polisi wananyamuka kumakagwira anthu amene ajawo. Fo apolisi oti amakagwira foti anthu aja amaona, amakhala nawo pamalo paja. Fo ponse pamachitika zipolowe apolisi kapena anthu akamafuna kupanga ma demonstration apolisi amakhala pati, koma mphamvu zinali zochepa pa nthawi imeneyo ndi ulamuliro omwe unalipo. Fo amalandira maoda ona kuti anyamata amene asagwidwe, koma kwaziwa amatani kuti amaziwa, ndi chifukwa anapita kukagwira. Ndiye lero khoti kumakatulusa. Ayi, ndiye ife tilankhulatu, tilankhula ife ena ife ndiye tilibe mantha, sitikapange mantha ngati kapena talakwira munthu wina wache kuti kapena iye ayi tizikanyengerera amabwalo ngati kuti ife tikazapita kumeneko aya sakati mange. Ayi, ife ndiye timalankhula. Muzisakira milandu kuti muzakati mange kukhotiko, ndiye kuti muzakati mange ife zikakhala ndendemo, koma chilungamo chizitani kuti chizilankhulika. Wolawo munthu ukalakwisa uzuzulidwe ndi wolakwisa, kaya ndiwe jaji, kaya ndiwe ndani, anthu akuzi alankhule kuna kuti ino mwalakwisa. Palibe amene ali pamwamba pa lamulo, ayi, palibe. Ndiye nafe mutimanga, mutimanga chifukwa ife chiyembekezo chathu, chipulumutso chathu, timaona kuti ndi chiticho, kodi ndi chomwe chabwera panochi chizipanga zinthu motani kodi molongosoka. Ndiye bomaso lomwe timaliyembekezera zikapezekanso zinthu zake sizikuoneka mitu yake. Ah. Timana Malawi yetu amafuna zinthu zabwino, Malawi amafuna zinthu za ndondomeko. Nchifukwa cha amatani kodi amasintha? Nchifukwa mwaona agawa ma 5 years pakatipo. Boma la DPP kulamula 5 years ndikulichosa, la MCP so labwera pano kulalamulaso 5 years ndikulichosaso. Zimenezo zitaso kuthekaso kusogolo kunonso ngati Malawi akuona kuti zinthu sizikulongosoka. Animova boma lero inaena kuti pange zinthu mwa serious. Tikunena pano pakuti anthu kuti ife timanena anavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene anamuvotera Amalawi kukhala ndi chikhulupiriro ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye pano pa Professor Arthur Peter Mutharika 2030 sakuyimaso. Ndiye ndi nthawi yona kuti chipani ichichi chipange zinthu za dongosolo, kunena kuti chizigulire malo, kunena kuti candidate amene afuna kuzamuyimisa 2030 azawine. For 2030 Professor Arthur Peter Mutharika sakuwina. Zinaena kuuzaliratu kambeyo kabwino panopa, osati umakhalanso ndi zinthu zina zokuti Amalawi aziyamba kukayikakayika kuti iyu uchitika ndi chani. Amalawi azingokutengani ndiye ndinu anthu amozimozi. Ayi, ife ndiye tizilankhula. Ife tilibe kuti namwalidwa azola mafuta, ndiye tikhaladi adani paziko panopa, ndipo tilolera zimenezozo pakana mukatimanga kungalona pamalo potisunga kuti samakalankhule. Ah, sizinatimvekere bwino. Andi kwa ine, ine sizinandimvekere bwino, sizinandimvekere bwino ifo. Ine ndikuziwa makhoti mene amagwirira ntchito. Ine ndaonapo anthu akuyamba milandu pakana kumaliza, maumboni nkuperekedwa mpaka kumaliza, munthu changu osapasidwa olo mwayi wa belo. Ngakhale eni timalankhulana ona kuti belo ndi ufulu wa munthu, ndiye zikuoneka ngati ufulu wa munthu umakhala ndi anthu ake enonso pano amene amakhala ndi ufulu umenewo. Sizabwino, sizinamveke bwino.